Ma perché abbiamo cambiato prima, poi è... A prima? A seconda A seconda? Holy shit, è la seconda E che cazzo se la ricorda questa? E qui com'è che funzionava? Qui devo chiamare le luci Resto attaccato a tutti Ma forse le luci troppo presto, ok Porco Dio, e che cazzo se ricorda come si gioca a sta mappa? Regà, mannaggia la sacra sindone Regà, mi ricordo un cazzo E' una ferma Che ha fatto, cresco? Ha storato qualcuno qua? No, no, no Ma la finta, cresco, pure stuccarlo volendo quello Dai, steppo, ti ho fatto la finta Ma come vedeva? Non vedevo... Quanto era il cooldown? Che cooldown? Eh, il cooldown della kill, steppo No Ho fatto mancare un secondo? Io sono arrivato, io ero già morto, eh Eh sì, ma... E anzi, tu quando hai capito che io non l'ho riportato Che magari stavo a trollare così Ti, sì, non è che l'hai riportato Hai preso e mi sarebbe venuto a venire a te Perché stavo capendo cosa stai facendo tu Sì, sì, sì Ma... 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 Chi sono i sospetti, quindi? Dimano no Il capo sta a fare le luci Io ho preso, io ho preso E facevo... E' arrivato, steppo, quando ha capito che... Che non avrei riportato deluxe? Che ha fatto? Che ha fatto? Che sbaglio è una, si trassa All'Italia! C'è, rovinci! Che cazzo da sta a trollà Allora, ricordo che... Non sto a trollà, sì! Tu hai fatto le luci e non hai visto... Sì, esatto, su sta mappa le botole... Sì, so... So... Però io ero anche... Davanti a luce, ok Non ci sono movimenti strani, steppo No, ma raga, io sono entrato dentro C'era il corpo di Deluxe Ah, ok Questo voglio capire Prima ho fatto una tasca nel chilling Poi mi sono fatto pure le luci Sempre lasciandolo lì morte e non riportandolo Ho ballato un po' la Deluxe Armani E poi una certa, si è venuto Steppes E che fa lui? Prendimi guarda Però lui ci spente No, se acce... Io ho fixo le luci Ti guardo e ti dico perché non riporta? No, sì, ho fatto così io Ehi, ragazzone Eh, vabbè Ehi, ragazzone mio Ragazzone mio Fu Laura Ragazzi, Steppes è primo, eh Vabbè Ve lo dico adesso Ah, io te la trasto Il 9, no, Fuss Ma... Madonna Chi è che ha votato il frene? Azz I due impostori Vabbè, Pog Bonus, siamo liberati di un altro G, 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 G Cazzo, ce ne frega Stonk Naffia ste piante, va Io lo sai che se fassi Bada bim Bada boom Martina in admin Martina in admin Martina in admin Io stavo andando E' morto Dima Allora E' morto anche Dima O Dima era un sceriffo O hanno fatto doppia E Steppes non era Raga, io non vorrei Lo pensavo che questa Però è stata una doppietta Dici, Revolver GG Sì, sì L'hanno Hanno aperto le pistole Hanno sparato Dici che Steppes è volato al bar Pe niente Ma sa che Non so perché Non l'ha reportato Neanche lui per il meme Dov'è il corpo in admin? Sì Voi dove eravate? Per in basso a destra Fare quella delle mongolfiere Io ero Sei minuti per capire Quella delle lattine Eh, sì Però Ce l'ho fatta Poi GG Eh, donna Ciamai Io le sto Io l'ho preso Dimmi, dimmi Tu sei sceso Subito a Sì, sì Ho fatto prima Quella sinistra Che era I meteoriti Lì Staseroidi Che non ci vuole Un secondo Subito dopo il bottone Sei sceso? Sì, sì, sì Non sono mai salito Regà, per scrupolo Gli sceriffi Quanto ci hanno Di cooldown Della killer? Quindi non ci hanno Non ci hanno Come gli impostori No, no, no Infatti credo Che non abbia avuto tempo Ma tu perché fai questa domanda? Per capire Se ci stanno due impostori Oppure uno Si è ammazzato da solo E qui Non mi sembra Sia possibile La col del cap Era un po' pepega Dici Ah sì Un po' pepega Caffò È regalato Qualcuno deve votarlo Per forza Io sono safe Allora io sono convinto Che Allora in realtà In realtà non per forza Perché le luci sono ancora accese Cioè sono ancora spente È vero È vero È vero Sì le luci sono ancora spente Io allora considera Che dai movimenti del pc Don e Gianmarco hanno Don e Gianmarco hanno detto Che venivano da caff Vero? No lo sai Sì Il problema di tutto Non è salito Cioè ha fatto No non sono mai salito No regala Il problema Desta kill Che a parte adesso La trollata che ho fatto Io palese Però questa kill Non possiamo essere Né io Né Gianmarco Né donne Perché eravamo Tutte e tre in zona De A fare la cosa Della macchinetta Ero io Ah scusa Era al viola Allora scusa Era al viola Per questo sto a dire Io stavo Io stavo Fre qua c'è stata una roba Che è un computer Dove vedi Tramite i sensori I passi che fanno Allora sì È ok Allora Era lì In quella zona Sì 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 No quindi Va bene A me A me puzza donna Perché Non l'ho visto scendere subito Sì perché stavo Guardando il telefono Ho fatto una foto Io ho dato il mio voto Sulla testa del colpevole Che non è ancora Stato preso Sul tirazzano Mi puzza troppo Ovvero cresca Vero Sì Ho fatto bene Vabbè Oh e Botton Botton Sì io pure Io ragazzi Ho bisogno Disattivare le luci Come se fosse niente Cazzo va a frene Ma frena Ando vai Ma che cazzo Non so Chi la conosce sta mappa Eh no Tocca a camera il bottone Stiamo in set Tocca a votarmi Ho disattivato le luci Tocca a votarmi Allora Allora Continuamola senza Vota che c'è Frega Dai Dici senza Così All'isso Già Allora Stato a D Eh cresco Ci servono i movimenti Io ero all'inizio Della mappa C'era questa Della mappa Della benzina Adesso penso Intenda prima No era un di prima Ovviamente Era un di prima Sto parlando Era un di prima Era l'inizio Della mappa C'era questa Sì c'era questa Dove Dove Quale All'inizio della mappa Tu all'inizio della mappa Parti caffetteria Ok adesso siamo Sponati caffetteria Sì c'è quella al 100% Che va a zero No è razza Ad artaruga Ad artaruga No voglio Tutto round Tutto round In 3 secondi Avete chiamato Non tanta nulla Ma io ho avuto tempo Di fare gassero Della kill de prima Sezzano stava contro Lei computer Ok Io già Tu mi hai visto passare da lì Io già Merviola Eravamo in un punto O il nonno E cresca O sono incoglionito Eh Allora Perché La k Se mi ha detto Sì io potrò sempre cresca Sappilo Eh ma io pure Voto cresca Sì Non lo so Allora Don si è Giustificato prima Dicendo che era Mongolfiere Mamma mia Eh lo so Vabbè Allora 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 C'era di Che Io a Don Il primo round Quando si è sospente Le luci Noi siamo passati Vicini E lui non mi ha fatto niente Sì Vabbè ma quello Anche per alibi Vabbè frate Ma il primo round Considera che all'inizio Desta mappa Spegni le luci E devi incollata La persona che c'è più vicino Per riuscire a capire Chi è O chi non è Perché poi magari Le kill vengono fatte prima O vengono fatte dopo Oppure ovviamente Per ucciderlo Te devi incollare qualcuno Sai qual è il fatto Criè Che a parità Cioè dato che questo È un 50 e 50 Perché per la che vede prima Tu non c'entri Io E tra donne e cresca Cioè il crescone A prescindere se è impostore o meno Quando viene buttato fuori È aggressivo È un po' come quando capito Prendi e sborri Cioè cosa a prescindere capito Sborri con la sega O con un pompino Cioè godi comunque capito Quindi se non butti fuori Cresca godi solo a metà Dici È capito Quindi non posso non dare A costo di trollar game Dici Poi così Ma io non sono L'impostore Bevo È 50 e 50 Ma le due donne Non fa sti game Fatti bene È stupido Io voto cresca Ho deciso Grazie Grazie Ma questa donna C'ha un alibi Comunque Ferrato Poi Porco zio Capito Impostore io E Sherlock Holmes Vaffanculo Ok Mi scacchitato Allora Il fatto è che Non potevo difendere Non potevo difenderlo io Non potevo difenderlo Perché C'aveva troppe accuse addosso E io sono assolutamente Insospettabile Mazzà che è staccata Allora Per vincere questo game Io non so cosa devo fare Che era quello lì sotto Fre No no Fre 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 Chi era quello sotto Fre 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 Ho i dimmi Così me lo dici Ho i dimmi Hai appena visto uno Che ti sgozzò uno davanti Vira quello sotto Era Stato o Zano Ero io Donna me l'hai sgozzato davanti Ma che stessi Era Don Vabbè Stavo dato Donna Sono Fre E Stato Ma che fre Stato che era già finito Il Fre Stato era finito il game Grande Donna Mamma mia donna Sì Guardatevela con me Così fate le vostre Votre Sottose Aspetta Aspetta Guarda il voto Cosa scocco Guardate Che io e Gianmarco Ormai avevamo capito Come smellava sto game Io non sono Tu dai il voto Donna Ma Ragazzi Possiamo sorridere Perché siamo su Zano Rewind E fate sto sorriso Dai E fate sto sorriso Che fa bene a tutti Sorridete un po' Sorridete un po' Che siete su Zano Rewind Quante dannazione Oh si è che è tonte Dici di te lo c'è Azzis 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 Vieni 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 Azzis Dove sei? Scusami Vieni qua vieni qua vieni qua vieni qua vieni qua Vieni qua Nell'angolino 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 Aspetta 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 Ti riegato Non senta Ok Aspetta aspetta Quanto piangi Ciao Azzis No regà Non devo morire Non devo morire Regà Regà Non devo morire Regà Non devo morire Dato che è andata in cacciara Dato che è andata instant in cacciara Io devo tirare fuori le palle Se stecca subito a donna Te fidi Te fidi Te fidi Te fidi Te fidi Grazie a tutti.